Kutime mi komencas per skizo a terakota modelo. Mi forigas el la bloko ki mi elektis tion kion ne necesas al mi. La bildo ham estas en la stono. Kiam mi komencas la laboron, mi scias ke mi ne havas sankon por repensi. Ĉi tio komence kreis grandan tension por mi. Sed kun tempo oni lernas koni la materialon kaj la ilojn uzi. Fero, por esti formita, devas esti batita varme, sed poste la diversa formoi devas coincidi por componi la tuton, kies tu pordego, fenestro cadro, a designa accessoraho. Kiam ni instalas ilin, ni ne volas surprizoin.